Sai tusi ma hamu na dapotan. Emma. Na dapotan. Dohonon nami ma raja ni amangboru, songon hata ni na tua-tua. Asa bagot ma na marhalto, dolok ma anggo na marrobean. Horas ma hami saluhutna angka horong ni hula-hulamuna na manjalo mual tio dohot ringkot na marmata. Tu gandana ma di hamu angka amangboru nami singkat ni na mangalean. Emma. Jadi alani amangboru di na ro hamu marsomba tu adopan nami. Hami pe tong saluhutna angka hula-hulamuna. Naeng pasahathon pasu-pasu ma hami marhite sabe-sabe na uli, sabe-sabe na lengkap tu hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Tarlumobi ma di bere dohot di boru nami. Boha amangboru? Gabe ma raja nami, raja ni hula-hula nang tulang nami saluhutna. Nang so marpangidoan dope hami tor mangantusi do raja ni hula-hula nami nang tulang nami. Las situtu roha nami raja nami. Siala ni nga rade be hami angka pargellengonmuna manjalo haronomuna na pasahathon parhitean ni pasu-pasu sian Amanta na martua Debata. Jadi hita saluhutna asa rade hita di na manjangkon haroro ni hula-hulanta nang tulangta nang ompungta saluhutna. Mauliate. Jadi songon on ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Ala mamereng hita di angka partingkian. Molo pe tung na gabe dison hasahatan ni sampe-sampe na uli, sampe-sampe na denggan tu hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Laos dison ma nian na laho pasahaton nami di hata ni meme tu hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Tarlumobi ma di bere dohot di boru nami. Boha raja ni amangboru? Gabe raja ni tulang, dos rohanta. Jadi laos songon i ma pande nami. Gabe, gabe tulang. Tu jolo. Tu jolo ma. Naeng borhat ma hami saluhutna horong ni hula-hula ni amangboru nami. Gabe tulang. Pasahathon pasu-pasu marhite sabe-sabe na uli, sabe-sabe na denggan. Laos dison ma naeng pasahaton nami meme nami tu boru nami dohot di bere nami. Baen damang ma sian i gondang sabe-sabe i, laos padomu tu gondang. Baen damang. Iya. Ro.